Eleri Edwards dwi, ges i ngeni yn Rwabon yn ystod yr ail ryfel byd, ac ond oeddwn ni'n byw yn Prestatyn yng Ngogledd Cymru. Ond mewn amser nes i fynd i ddysgu yn Dolgellau, ac ar ôl bod yn Dolgellau am gyfnod nes i clywed parchieia Nes Jones yn sôn am y genhadaeth yn Madagacar, ac am fy mod i'n dysgu Ffrangeg oeddwn ni'n teimlo bod ne gysylltiad a Madagacar gen i hefyd, a nes i ofyn am sut i fynd i fod yn genhades yn Madagacar. Ar y pryd oedd o yn hyfryd oeddwn ni dipyn bach fel mam yn hyfforddi ac yn helpu'r bobl ifanc yma. Dwi wedi cael bendithion arbennig trwy ddilyn, ond pen ydych chi'n hen, ydych chi'n meddwl sut nes i fynd mor bell, ond oedd o'n fraint i mi.